Maluhod na po ang gabos. Sa ngaran ka na masin ka na aki kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngalasan kan sa imong linalang. Asin hulikan sa imong kadunong na nag-aantabay, kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil minasabotan na sinautoban sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, na mamatean minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Isabay niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon, mga misa pasasalamat, dulot ng kan Anonymous, Jean Rodriguez and family, Rogelio and Emma Encinarial, Lizilda Bagay, for Lolo's welcome home from hospital offered by Mandronio family. Para sa mga espesyal na intensyon, for healing and fast recovery of Jaime De Liosa, offered by Jemmy B. De Liosa Caparas. For healing and speedy recovery of baby Serena Marisa Marista, offered by Samarista family. Asin para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Vilma asin Arnaldo, offered by Macandog family, para sa kalag ni Azucena sa kahagadan ni Ruben and family, para sa kalag ni Oswaldo, Ramon, Faustino, Brian, Fernando, sa kahagadan ni Ana Adornado, para sa kalag ni Leonisa, sa kahagadan ni Chona Atos and family, para sa kalag ni Veronica, Russell John, Basilio, Delpin, sa kahagadan ni Lizilda Bagay, para sa kalag ni Neptalineo, sa kahagadan ni Natalie. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. An satuyang maestro, si Jesucristo, tinutukduan kita ngunyan, na an mahalaga sa pagsunod sa mahal na Dios, bako sana an nahihiling sa luwas, kundi an yaon sa laog. Punantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tuyang mga kasalan sa atubang kan Dios na nahihiling an panluwas asin an panlaog.
sarabay kita. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaligtasan. Kamurawayan sa kaligtasan.
mamibi kita. O Diyos, Ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matanos asin tunay, tuguti kami, hulikan sa imong grasya, na mabuhay na siring, na pinagkanigo mong mag-erok. Huli ki Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, minatukdo sa to na ang Diyos padagos na minaantabay sa satong mga pagpili, ninhuli taaram niya ang mga intensyon kan lambang saro. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Kung buot mo, pwede mong otobon ang mga kabutanin kagurangnan. Pwede kang maging maimbod sa iya o dai. Ibinugtak niya sa atubang mo ang kalayo asin tubig. Unataan sa imong kamot asin kuaha ang maoton mo. Igwakan in pagpipilian, buhay o kagadanan, mapapasaimo an arinman na pilion mo. Dakula an kadunungan nin kagurangnan, mapangyari siya asin nahihiling niya an gabos. Aram niya an gabos na ginigibo nin sarong tawo, asin inaataman niya itong mga may pagkatakot sa iya. Dai pananggat siya nagbuot sa kiisay man na magin maraot o nagtugot sa kiisay man na magkasala. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga tawong an buhay mayo nin karatan na naglalakaw susog sa katugunan nin kagurangnan. Paladan ang mga tawong naguutob kan sa iyang mga kabutan na nagkukuyog sa iya sa bilog nindang puso. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Itinao mo sa mo ang sa imong mga tugon kagurangnan, asin pinagbutan na maimbod niya mong kuyugon iyan. Linalaom ko na magiging maimbod ako sa pagutob kan sa imong mga katukduan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Magin marahay kasako na sa imong surugoon, tanganing mabuhay ako asin magkuyog kan sa imong tataramon. Buksan mo ang sakong mga mata, tanganing mahiling ko ang mga makangangalas na katotoohan sa imong katugunan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdom sa sato na ang kadunongan ni Diyos misteryoso asin mas hararom kesa kadunongan kan kinabangan. Asin ang misteryo na ini matatawan ng linaw sa paagi kan tabang ng Espiritu Santo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, alagad sa mga tawong pusog ang pagtubod, nagtutukdo ako nin kadunongan. Alagad ang kadunongan na iyan bakong gikan sa panahon na ini, o sa mga namamayo kan kinaban na ini, na mga minaagi sana. An kadunongan na ipinaghuhulit ko, iyo ang hilom na kadunongan nin Diyos na itinago alagad itinagama niya para sa satong kamurawayan, bago palalangon an kinaban. Mayo maski saro sa mga namamayo kan panahon na ini, ang nakasabot kan kadunongan na iyan. Takun aram ninda iyan, day kuta na ninda ipinako sa krus ang kagurangnan nin kamurawayan. Alagad, siring sa nasusurat, andai pa lamang nahiling o nadangog ning tawo, andai pa lamang naisip kan tawo na pwedeng mangyari, iyo ang inandam nin Diyos para sa mga namumuot sa iya. Alagad, ipinahayag sa to nin Diyos ang sa iyang misteryo, sa paagi kan sa iyang espiritu, hulit ang espiritu, iyo ang nagsisiyasat kan gabos,
maski pa kan mga hararom na katuyuhan nin Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos. Iyo ini an ultimong Domingo na aawiton an Alleluia. Sa masunod na mga simana, daing Alleluia tamalaog sa Kwaresma. Matindog kita, asin tudok sa buot sa magayagayang tingog, awiton ta an Alleluia. Alleluia, Alleluia, sabihin mo, O Diyos, nagdarangog ako sa mga nararamon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulo, "Day kamo maghuna na nagdigdi ako tanganing halean nin halaga an katugunan ni Moises o an katugunan kan mga propeta. Nagdigdi ako tanganing mag-utob kaiyan. Sa katotohan sinasabihan ko kamo, mawara man ang langit as sinandaga, alagad da imawawaran nin halaga, maski ang pinakasadit na detalye o pinakasadit na punto kan katugunan, sagkod na mautob ang gabos. Kaya, ang maglapas, dawa kan pinakasadit na kabtang kan mga tugon, asin magtukdo sa kapwa na maglapas kaiyan, ibibilang na pinakasadit sa kahadean kan langit. Alagad, an mag-utob kan katugunan asin magtukdo kaiyan sa kapwa, ibibilang na dakula sa kahadean kan langit. Huli ta sinasabihan ko kamo, kun an sa indong katanusan, dai lumampas sa katanusan kan mga paratukdo kan katugunan asin kan mga Fariseyo, dai kamo makakalaog sa kahadean nin langit. Nadangog nindo na itinukdo kaidto sa mga tawo, dai ka maggadan. An sisay man na makagadan, huhukuman. Alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo, an maanggot sa iyang tugang na mayo nin dahilan, huhukuman. An mag-insulto sa iyang tugang, dadarahon sa konseho. An magsabing, mayo kang pakinabang, ihuhulog sa impyerno. Kaya, kung madara ka nindulot sa altar, dangan marumduman mo na anggot sa imo an sa imong tugang, iwalat mo na ang dulot sa atubang kan altar, dangan makipag-ulian ka sa iya. Saka ka magbalik, tanganing magdulot sa Diyos. Kung may tawong magsaangat nin kaso tumang sa imo, asin dinadara ka sa husgado, makiariglo ka sa iya mantang igwapang oras, bago ka mo umabot sa husgado. Takundai, itatao kanya sa hukom, na iyo an matao sa imo sa pulis, na matao sa imo sa bilangguan. Sa katotoohan, sinasabihan ta ka, dai ka makakaluwas sa bilangguan, sagkod na dai mo mabayadan an huring sentabo kan multa. Nadangog nindo na tinukdo kaidto, dai ka makidurog sa bako mong agom. Alagad ngunyan sinasabihan ko kamo, an maghiling sa sarong babae na may pagmaawot na durugan siya, nagkakasala na nin panambay. Kaya, kun ang tuo mong mata ang nagiging dahilan kan pagkakasala mo, hulwata an sa imong mata, asin tapukan iyan. Mas marahay pa na mawaran nin sarong kabtang an sa imong hawak, kisa itapok ang bilog mong hawak sa impyerno. Kun ang tuo mong kamot, iyo ang nagiging dahilan kan pagkakasala mo, putula iyan asin tapukan. Mas marahay pang mawaranin sarong kabtangan sa imong hawak, kikan itapok ang bilog mong hawak sa impyerno. Itinukdo man kaidto,
An sisay man na magsuhay sa iyang agom, dapat tawan niya kan kasuratan nin pakisuhay. Alagad ngunyan sinasabihan ko kamo, kun suhayan kan lalaki an agom niya na daiman nagpasambay, nagkakasala, hulitas siya ang nagsubol sa iya sa adulteryo, kun ini magpaagom giraray. Ang lalaking umagom sa iya, nagkakasala man nin adulteryo. Nadangog man nindo na itinukdo sa mga tawo kaidto, daimo ipasudya an sa imong promesa, kundi utubon mo an sinumpaan mo sa kagurangnan. Alagad ngunyan sinasabihan ko kamo, na dai kamo magsumpa kun nanunuga kamo. Dai kamo magsabing, saksi ko ang langit, taan langit trono kan Dios. O saksi ko ang daga, taan daga iyo ang tuntungan kan sa iyang mga bitis. Dai kamo magsabi, saksi ko ang Jerusalem, ta Jerusalem ang siyudad kan dakulang hade. Dai man kamo magsabi, maski papugutan ako, huli ta maski sarong buhok da inindo magigibong puti o itom. Sabihon sa nanindo na iyo kun iyo, asin dai kun dai. Ano man na idagdag nindo kaini, gikan iyan sa maraot. Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangnan. Mag-omaw sa imo, Kristo. Ano pong namatean nindo habang nagdadangog kan mga katukduan ni Jesus, afuera sa matanglay sa bitis, makakigkig, makatakot, maka-guilty ang mga tataramon ni Jesus. You know, that is exactly how people felt during the time of Jesus. Pagkaiba ninda si Jesus, it was disturbing. Pag nagtataram si Jesus, it was unsettling for them. Nata, dahil si Jesus, bakong arog kan ibang mga maestro o rabbi o rabbi. Si Jesus, iyo ang maestro na pirming nakakaiwal ang mga religious authority kan sa indang panahon. Ang rason, dahil nga ni may mga ginigibo siyang unusual. Other teachers do not do what he does. For example, si Jesus mahilig magbulong pag aldaw nin Sabbath. Aramta sa mga Hudiyo, bawal na bawal magtrabaho pag Sabbath. No one is allowed to work. Pero si Jesus, nagbubulong kan mga nangangaipo, dawa Sabbath. Si Jesus, mahilig makitukaw, makikaon, kaiba ang mga parasingil nin buwis, pati ang mga tawong hinahabuan kan lipunan. He likes to spend time with rejects of society. So mga hinahabuan, iyulugod ang gustuhon niyang kaiba. Afuera kaiyan, mahilig siyang magkapot sa mga tawong may hilang. During the time of Jesus, you do not touch people with skin diseases. It makes you ritually impure. Kaya nga ni, pag may daot ka, may leprosy, di ka pwedeng makisalamuha sa ibang tao. Pag madatong ka, you have to announce to people, unclean, unclean, may maaging maati. Tanganing iwasan ka kan mga tao. Pero si Jesus, kinakaputan niya ang mga maati. Kinakaputan niya ang mga tawong iniiwasan kan ibang tao. Why is he like that? Anong igwa sa tawong ini? Authorities and religious figures were very suspicious of Jesus. Sisay ka. Anong piggigibo mo? Are you trying to abolish the law? Binabago mo ba, liniliwat mo ba ang nakasanayan kan mga tao? Over the past Sundays, pigdadangog ta po ang satuyang maestro si Jesus.
2 Sundays ago, pinunanta ang pagbasa kan inaapod na Sermon on the Mount. Yaon po ini sa Ebanghelyo ni St. Matthew, chapter 5. Halabaon po ini na sermon. Kaya ang ginibo kan simbahan, binanga-banga sa anom. Kan inot na Domingo, 2 Sundays ago, we heard Jesus teaching about the Beatitudes. Last Sunday, we heard Jesus teaching about being salt of the earth and light of the world. Ngunyan po ang ikatulong Domingo. Yaon pananggad kita sa sermon ni Jesus. Ngunyan nagtutukdo siya nin sunod-sunod na manlain-lain na lessons. And it answers our question. Is Jesus trying to destroy the law? Is He ignoring the law of God? Bago ta simbagon ang hapot na iyan, sabuton tango na kung ano ang value kan law of God sa mga Hudiyo, mga Israelita. Aram po nindo, grabing halaga kan law of God sa mga Israelita. They know it by heart, memorized ninda, and they cherish it in their hearts. Ang iba po sa mga batas na ini, kabisado tang mga Katoliko. You remember the 10 Commandments? That is part of the law of God. Example, review po kita nin madali. Love the Lord your God with all your heart. Honor your father and your mother. Do not kill. Do not steal. Do not commit adultery. Do not bear false witness against others, and so on. These are part of the law of God. Now, for the Jews, bako lang po ining batas. Bako lang po ining religion. Dear friends, for the Jews, this is their identity. This is their culture. This is part of their covenant with God. Buot sabihon, para po sa mga Hudiyo, arog ini kagabat, na ansisay man na nagsusunod kan batas, aki nin Diyos. Ansisay man na dai nagsusunod kan batas kan Diyos, para kasala, itapok sa impyerno. Ngunyan, si Jesus, may mga piggigibo na bakong uyon sa mga batas na ini. Balikan ta ang original question na hinakapot ta ngunyan na banggi. Was Jesus trying to abolish the law? Was He trying to dismantle the law? Yaon po ang simbag sa kapinuunan kan ebanghelyong binasa tangon yan. Sabi niya, malinaw ang simbag. Sabi niya, I have come not to abolish the law, but to fulfill it. Dahil ako nagdigdi tanganing liwaton ang mga nakasanayan, kundi tanganing utubon ang katungdan, utubon ang katugunan. In other words, dahil po pinapara ni Jesus ang commandments, kundi pinapahiling niya ang mas hararom na kahulugan. Halimbawa, sabi sa commandments, do not kill, bawal maggadan. Pero sabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ansisay man daang tawong may dagit, anggot sa kapwa na mayong dahilan, ansisay man daan na nang iinsulto nin ibang tao, nagpapakaraot kan ngaran kan ibang tao, nanlilibak nin iba, garo ka man sana ng gadan nin kapwa. Para mo na ring pinapatay ang ibang tao pag sinisiraan mo sila at pag nagagalit ka ng walang dahilan. Hararom ang kahulugan kan commandment na do not kill. You don't have to kill a person physically. Sa pagtarampasan na, kaya mong gadanon ang kapwa. The commandment says, do not commit adultery, dahil makidurog sa bako mong agum. Pero sabi ni Jesus, ni hindi mo kailangang gawin iyan. Ang sino mang tumitingin sa kapwa ng may kalaswaan at may pagnanasa sa puso, ay para na ring nagkamit na kagawa ng adultery in his or her heart. When you look at somebody lustfully, you are already committing sin in your heart. And that includes women and men and children
And that includes pornography. Pag naghihiling nin malaswa sa kapwa, nagkakasala na kita. Dahil kaipuhan na makidurog ka sa imong agom. The commandment also says, do not make false witnesses. Do not make false promises. Dahil kadaang mangako na dahil mo man kayang panindugan. But Jesus goes to something more basic. Sabi ni Jesus, dahil ka sana mangako nin utik, kundi maging honesto ka sa lambang bagay, maging makatotohan ka sa gabos mong pagtaram. In other words, this is the main lesson of today's gospel. Tinutukduan po kita ni Jesus na ang pagkakasala, daisa na nangyayari sa gibong makasalan. Ang pagkakasala, nagpupuon digdi. Sa puso, sa isip, sa laog. Digdi nagpupuon ang intensyon asin motibo kan pagkakasala. Bago po baga magkaigwang biolensya, nagpupuon ang dagit sa puso. Bago pa magkaigwang pagtataksil, nagpupuon ang pagnanasa sa puso. Bago pa magkaigwanin korupsyon, nagpupuon ang pandaraya, panlalamang sa puso. Everything begins here. That is why in another part of the gospel, Jesus tells us, bantayan ang puso. Dahil dyan nagpupuon ang gabos. Guard your heart. Because anything that you entertain from that will come out of your acts. Kaya, iyo po ini ang hagad kan sa tuyang maestro. Ang hagad niya is not just correct behavior, bako lang external following, anmuya niya, mga pusong binago, transformed hearts, converted hearts. Parehas ang sinasabi kan first reading sa second reading, nahihiling kan Diyos, anyaon sa laog. Pwede ta ining dayaon, pwedeng mahiling sa luwas kan mga tao, ay mabuoton, banalon siya. Pero ang Diyos nahihiling ang nasa laog, dahil madadaya ang Diyos. Do not just follow rules. Jesus wants conversion of hearts. Kaya iyo po ini ang pabalon sa satuya, ngunyan na simana. Sa Miyerkules, mapuon na po ang satuyang 40 aldaw na Kwaresma. Ash Wednesday na po, this Wednesday. Magayunon po ining ebanghelyo ta bilang preparation for Lent. Bantayan ang puso. Dahil bago pa kita makataram nin maraot sa kapwa, bago pa man kita magmuda, nagpuon na po yan sa puso. Bantayan ang mga mata, kung sain nagduduman ang mata, kung anong nagpapano kan matang ini. Sabi sa Ebanghelyo, kung iyo ang rason kan pagkakasala, hulwata. Dahil po, don't take it literally. Tabaka next Sunday, mga buta po kitang mabalik. But the Lord is teaching us, guard where your eyes set their sight on. Speak about other people with goodness. Pag nangangako, panindugan ang pangako. Dahil po matuod na nag-uutik. Sayang man po kan Domingo tang pagsimba, kun utikon. Ayaw natin ng katolikong sinungaling. Diyan po nagpupuon ang pandaraya sa sosyedad, sa gobyerno, sa negosyo, sa pandarayang saradit. Magin makatotohan sa arualdaw na pakihuron. Dear friends, let us not be Christians on minimum. Let us look at how we can be changed by Christ. Anong klaseng Kristiyano ako? Kristiyano lang ba ako na panluwas? Kristiyano lang ba ako sa ngaran? O Kristiyano ako sa puso? Mamibi kita sa misang ini. Tanganing magikitang tunay na Kristiyano sa gabus na bagay. Tindog po kita. Simbagunta ang tataramon kan Diyos, ipahayag taan sa tong katolikong pagtubod.
Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, buktong na aki kan Diyos, asin namon gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, tutong Diyos nagikan sa tutong Diyos, ipinangaki daily na lang, saro sa pagkadiyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanin laman, huli kan Espiritu Santo, ti Birhen Maria, asin nani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, tios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa toka na ma, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin magadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaon ning buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kay baka na maasin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Ram sa paagin ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako sa kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Maghagad kita nintabang sa satuyang maestro, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing hulikan sa indang pagtukdo, asin paghulit, ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, mag-agyat sa to na magsunod sa mamumuto na paagi ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing day niya to pagpatauan ang mga hobenes in kagabatan, na kita mismo habong magpasan, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing an mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos makamati kan Diyos no na pagkamo at sa indang pag-iribahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga naghihelang, magkusog ang buot asin maranga, kan mga tataramon asin mga gibon in mga nagaataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, Tanganing ang mga paratubon na gadana, magugma sa katunungan, asin kagaya-gayahan sa kaihadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi, sa silensyo, girumdumuntaan sa tuyang mga kasalan na nadidipisilan kitang bayaan asin baguhon. Rumdumuntaman ang mga tawong sa tuyang pinangakong ipagpapangadji. Amang makakamhan, paliwanagan mo ang samuyang buhay, kan sa imong tugon, antabayi kami sa tamang dalan, pasiring sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Nunod
magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong arualdaw na pagsakripisyo, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to sin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ining pagdulot, lugod maglinig asin magpabago sa samo. Dangan magin burabod na kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay, kami naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sanang nakakamati kami orualdaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinangakuan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu na ibinangon mo ki Jesus hali sa mga gadan, naglalaom kaming mapapasamo man ang misteryo paskwal na daing katapusan. Kaya, kaiba kan gabos na angheles, naguumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo, kagurangnan, ipinapangarenang yamo. Ang pagkabuhay mo, lima, ipinapahayag. Sa una, ikaw ang nagod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong patron, San Judas Tadeo, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tinukduan kita kan sa tuyang maestro kung paano mamibi, gamiton taan sa iyang itinukdo. Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paradigtas na si Yesu Kristo. Sa
Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Han katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. naghihinguan na maging sinsero, pasensyoso, mapagpatawad sa kapwa, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Agnus Dei, in nolles peccata mundi, Cordero concius na nagpaparang, kan mga kasalan ang ginawang. Agnus Dei, in nolles peccata mundi. Awi kami, in Uya ang satuyang maestro, si Jesus, siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Buhay na daing kasangkuran, ikaw ang tinapay na banal, pinaang para sa mundo, ikaw narang na banal.
Maluhod na po ang gabos. Pamibi sa hubileyo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpapasalamat sa ikasitenta isingkong taonin sa mong pagiging Diocese. Binayayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayanan mo kami, kay to, ngunyan, asin sagkod paman, patulubua kami sa pagtubod, mapagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade, para sa banwaan mo. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo. Amen. Nuestra Señora de Salvación, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, mamibi kita. Kagurangnan, kaming nagkakan, kaining mga langit nun nakakanon, namimibi, nadanay kaming magmaawot kainiman sana, nahuli kaiyan, kami tunay na nabubuhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po ng second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 37,984 pesos and 60 centavos. Anambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,536 pesos and 5 centavos. Ang second collection man po, nag-abot sa 9,667 pesos and 80 centavos. Pinapaisip po na sa Pebrero 17, aldaw nin Martes, sa tuya pong isisilebrar sa satuyang parokya ang Chinese New Year sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Ang satuyang celebrante, yun po si Reverendo Padre Siddhartha B. Chong. Iniimbitaran po kamo na mag-atender kan nasabing aktibidad. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, and 5:30 p.m. Maot naman po, pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga anonymous, 1,000, apat na 500, Ray Gianan, 2,000, Kyle Marie Hernandez and family, 1,000, Angeli, 500, Risa, 500. Diyos mabalos po. Kan 1960s ang simbahan na ini sarong kapilya, higwang nagdigdi na pading Chinese. Asin pinunan niyang atamanon ang mga Filipino-Chinese digdi sa Legazpi. Later on, nagkaigwa naman duman sa Taihi, sa Tabaco, sa Roman na parokya, kaiba ang mga Filipino-Chinese. Kaya ining parokya po, kan St. Jude, bakong parehas kan ibang parokya, other parishes, igwang sakop na barangay, pero ining St. Jude, wara po. Ang sakop kaini ang mga Filipino-Chinese sa bilog na probinsya nin Albay. Kaya bako man pong bawal na magsimba digdi ang bakong Filipino-Chinese, but that we pay special attention in ministering to their needs. Anapod po digdi inculturation. Kaya sa laog kan simbahan tangon yan, yaon ng tablet sa mga ninuno, ancestors, and Our Lady of China and Martyrs of China as inining mga dekorasyon. Sa Martes, imbitado po kamo sa pagselebrar kan Chinese New Year alas 9:30 digdi po sa satuyang parokya. Ang mamisa ang sa kuyang kaklase na Dominican friar si Father Siddhartha Chong. Siring man, nagpupuon na po kita kan sa tuyang spiritual preparations dahil ngunyan pong Miyerkules, mapuon na ang sa tuyang taon-taon na spiritual pilgrimage. Taon-taon, nagtatagama kita nin 40 days para po
magin harani sa kagurangnan, panahon nin prayer, fasting, asin paglimos sa mga nangangaipo, an apudta, Kwaresma o Lenten season. An opening po kaiyan, Ash Wednesday. An mga misa po digdi, iniimbitaran mi po kamo, 6:45, 12:15, and 5:30. And while we wait for Wednesday, we prepare internally. Kaya siring kan sinabi ko po sa bago, na sunod-sunod ang pagbasa ta kan sermon kan kagurangnan, mapuputol po ito, maagingo na kita sa Kwaresma, pagkabuhay liwat o Easter, and we will resume reading the Sermon on the Mount after Easter. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, paglingkudan ang kapwa, hale sa puso. Salamat sa Diyos.